Azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim? Ah, on est triste. Aql-aɣ leḥzen yeɣli-d fell-aneɣ. Tanemmirt-nwen akk-nni, azul d aḥmayan. Azul ay atmaten, azul Adel Saɛdi, azul Aliz Ṭawes, azul. Azul akk i wigad i ɣ-d-ittwalin. Nebɣa kan akka ad wen-nekkes cwiya lxiq s 10, 15 minutes kan akkagi, d apassaji kan akkagi, ccɣel, c'est un passage, am akken ad d-tɛeddiḍ sur scène, ad truḥeḍ. Bah, yessahel, juste ad satisfi ugad, yeɛni, ixaqen, ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-yebɣan, ugad umi nettekkes lxiq, ama d imuḍan, ama d ugad ixaqen, ugad i... Bɣiɣ kan, ass-agi, je vais me confier à vous. Je vais me confier à vous. C'est-à-dire, sɛiɣ sserriya inu nekkini, ad wen-tt-id-iniɣ i kunwi, u jemɛet-tt, hedṛet-tt, d sserriya inu nekk. Ay atmaten, je n'ai jamais pensé dans ma vie ad xedmeɣ les lives. Mais j'ai toujours pensé dans ma vie que Iqbayliyen akk d arraw-iw, Iqbayliyen akk d ayetma, Tiqbayliyin akk d yessetma, Tiqbayliyin akk d yessi, Tiqbayliyin akk d tiyemmatin-iw, Tiqbayliyin akk, Tiqbayliyin akk d jiddat-inu, neɣ d setti-inu, neɣ d ijedditen-inu arkul. Deg wasmi, yeɛni, i d-luleɣ akka mecṭuḥeɣ, ḥemmleɣ akka isefra, ḥemmleɣ ayen mi ttwaliɣ toujours, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ iqbayliyen. Jamais imal wul-iw ar waɛrab, jamais imal wul-iw ar urumi, jamais imal wul-iw ar ugnizi, jamais illa, mais llant leḥwayeǧ, timeslayin-nsen, bɣiɣ ad tent-ḥefḍeɣ. Iwweḍ-d lweqt même, ruḥeɣ-d nekk d yiwen, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛli Mimud n Ccerfa, akked Lexḍer, akked Rezqi Ben Ɛmara, nruḥ-d ar Fransa, meẓẓiyit, nekk jeune, ur d-nruḥ ara ad nezhu, neɣ ad nḥewwes, neɣ acu, nruḥ-d bac ad nessefhem i les Allemands, i les Anglais, les Hollandais, belli l'Algérie n'est pas arabe, l'Algérie llan Leqbayel deg-s, nekkni mačči d Aɛraben, nruḥ-d i wannect-agi. Ruḥeɣ même, tewwi-yi nnif, ẓriɣ-d Muḥya, t-yerḥem Rebbi, di 135 rue des Maromites. Bon. Xaṭer ass-nni kan, anwa i d-imlan abrid ar Muḥya? D ay ttmeslayen. I l'impasse du Souet. Izdeɣ i l'impasse du Souet, deg yiwet lqahwa. Ẓriɣ-t-id, meskin. D aɛlayan, ccuy. Bon, smeḥt-iyi kan. Yemla-yi-d même dans un petit coin akkenni, qui fait le coin de la rue, n ubrid-nni yettawin ar Muḥya, Farid Ferragi. Yesɛa taḥanut, yeznuzu les cassettes, atan mazal-it vivant. Kecmeɣ ar ɣur-s, ufiɣ yiwet teqcict, nettat i yeznuzun. Nniɣ-as ma yella Farid, yenna-k yella, atan daxel. Kecmeɣ ɣer l'arrière-boutique-inu, ufiɣ-t daxel lbiru. Qeṣṣreɣ yid-s, hedreɣ yid-s, Farid Ferragi, en 85 quand même, ça fait longtemps. Il m'a bien reçu, ḥuddu ḥunu fell-as. Farid, il est très gentil. D netta d'ailleurs qui m'a orienté après, yeqqar, tzemreḍ ad tafeḍ Muḥya, ad tafeḍ Ayt Mangellat, ad tafeḍ. Kecmeɣ ɣer dinna, uliɣ ɣer dinna, ufiɣ Muḥya, sidi. C'est-à-dire si zik-iw akkagi, akka. Anda yella uqbayli ilaq ad t-awḍeɣ. Ferḥat, kif kif deg Iɛeẓẓugen. Ḥemmleɣ ad t-waliɣ, ḥemmleɣ ad hedreɣ yid-s. Yezga i lqahwa, leɛb diminu. Ur ẓriɣ ma mazal-iten ddren neɣ mmuten. Yella yiwen des pharmaciens Cirifi, yella Muḥend Rami, Arezqi Pias Sadmi, gma-s n Ḥamid Sadmi, yemmut, yerḥem Rebbi. Ferḥat, zgan akkenni di lqahwa n Si Saɛdi, Si Saɛdi-agi diɣen, Stan Sadmi, yemmut. Llan leɛben diminu dinna, toujours nḥemmel ad nruḥ ar din. Nḥemmel ad nwali Ferḥat, ad nqeṣṣer yid-s. Nekk d Xaled Gusam, Maǧid Mehdan. Nḥemmel Si Saɛdi diɣen, c'est une personne très gentille. Stan Sadmi, yemmut. Donc, baba-s n Kamal, ttsellimeɣ ɣef Kamal. Akk ifennanen, akk, anda yella ufennan yettgerriz imeslayen, ttawḍeɣ-t. Ttqeṣṣireɣ yid-s. Mehdi Mazeɣran. Ḥemmleɣ imeslayen, ḥemmleɣ isefra. Lwennas Meɛtub, ruḥeɣ ɣur-s s axxam, même, plusieurs fois. Yettruḥu-d ɣur-neɣ ɣer Iɛeẓẓugen. Voilà. Akka, bɣiɣ ad hedreɣ ciṭuḥ ɣef lḥayat-iw ula d nekkini. Donc, Ḥmed Aberkan-agi, ccɣel, nekk ad wen-d-iniɣ, je ne suis pas moi-même. Des fois, ttxelɛeɣ deg iman-iw. Yella Ḥmed Aberkan ireggem. Ur ẓriɣ ara anwa, wellah ma ẓriɣ anwa deg-sen. Yella Ḥmed Aberkan très, très intelligent, sidi, yettfelsif. Des fois, ma walaɣ les vidéos-inu, qqareɣ-as d nekkini i d-yennan akka, d lekdeb. Ttwaliɣ d'ailleurs xeddmen des montages, des lehdur, qqareɣ-as mačči inu, d lekdeb, mais c'est pas moi. Yella Ḥmed Aberkan yessefruy. Yella yiwen qqaren-as Ḥmed Aberkan yessefruy, ad d-yini asefru, ad k-iwet ar iqejjiren, ad k-yesseɣli. Ma ur teɛciqeḍ ara ad tɛecqeḍ. Ma ur tḥemmleḍ ara yemma-k ad tt-tḥemmleḍ. Yella diɣ Ḥmed Aberkan-nni. Yella Ḥmed Aberkan yettweṣṣin. Yella Ḥmed Aberkan yettɛeggiḍen, aha ruḥu, aql-aɣ neɣreq, ɣiwlet. Yella Ḥmed Aberkan yettwalin ar zdat, mliḥ, mliḥ. Mais mačči d nekkini. Mais c'est pas moi. Eh oui. Slam s ddmi nnuɣen, si mkul lǧiha suɣen, wa meɛdur d lḥeqq-is. Slam s ddmi nnuɣen, si mkul lǧiha suɣen, wa meɛdur wa d lḥeqq-is. Tadukli n wasmi kerzen, neɣ mi zerɛen, neɣ mi serwten, truḥ ur d-igura later-is. Ḍeggren ayen t-iɛettben, kul wa iḍegger d iɣsan-is. Yeqqar-as d ayen iketben, xerṣum yettṣebbir ul-is. Samḥet-iyi, nekk d ameddaḥ ur nettḍaḥi, ur nḥebbes di tikli, sbeddan tawwurt, tawwurt, ayen inwa tidet ad tili. Samḥet-iyi, nekk d ameddaḥ. nreddeḥ ur nettruḥ, ur nḥebbes di tikli, sbedden tawwurt, tawwurt ayen wakken tt-ttini. Voilà. Yeɛni, asefru-agi, il me va droit au cœur. Ila Ḥmed Aberkan diɣen yettess ccrab. Mačči d lqahwa, d ccrab, ata. Ẓer d acu-t wagi, lǧen wala d acu-t wagi. Ḥeqq Rebbi ar d ccrab, ata. Vieux Cariou, ha. Mačči d lqahwa neɣ d jus neɣ ad uɣaleɣ d ziṭuṭ, ad wen-ttfaraɣ, ad ttess lwiski, netta wen-iqqar d latay. Kini d ccrab i ttesseɣ. Ila Ḥmed Aberkan yettess. Yettess, ha. Abeɛra yezmer ad yesseɣli akamyu. Asmi n ccrab yerna ma yesker. Ttɛeqqaleɣ tawwurt n uxxam-iw. Ttɛeqqaleɣ arraw-iw, ttɛeqqaleɣ Iqbayliyen. Ih. Tout ça parce que juste nehder-d ciṭuḥ, nqeṣṣer-d. Yettuɣaḍ lḥal ɣef wayagi iḍerrun akk i tmurt taqbaylit. Yettuɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ, wallah. Akken ɣas mli ma telha tegmat ma tili, akken ɣas mli ma telha s tidet neɣ ala, akken ɣas mli ma telha tegmat ma tili, akken ɣas mli ma telha s tidet neɣ ala. A gma ɣas mli ma telha tegmat ma tili, a gma ɣas mli neɣ ma d akersi n beɛɛa. Lluẓeɣ kečč telluẓeḍ, ilaq-aɣ ad neddukel. Lluẓeɣ kečč telluẓeḍ, ilaq-aɣ ad neddukel. Ɣef win i ɣ-icban ad nḥafeḍ, lḥeqq ad t-id-neskefel. Ɣef win i ɣ-icban ad nḥafeḍ, lḥeqq ad t-id-neskefel. Ayla-nneɣ ad t-naweḍ, ad nekkes tamɛict n ddel. Mi neṛwa laẓ ad t-nesfeḍ, nekkni d wid irebḥen leɛdel. S ameɣbun ur ntenneḍ, amar aɣ-d-issiwel. Mi neṛwa laẓ ad t-nesfeḍ, nekkni d wid irebḥen leɛdel. S ameɣbun ur ntenneḍ, amar ad aɣ-d-issiwel. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi. Wellah ar aql-i yewwa wul-iw, yecweḍ ufwad-iw ɣef wayen iḍerrun di tmurt taqbaylit. Ur zhiɣ, ur friḥeɣ, ur nnecraḥeɣ, ur cḍiḥeɣ. Ulamma zemreɣ, weɛɛaɣ ad ceḍḥeɣ, ad ferḥeɣ, ad nnecraḥeɣ, ad ḍseɣ, mais ul-iw ur yewwi ara, aytmaten. Gummaɣ, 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 ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah! Vive la Kabylie, vive les Kabyles, vive tiqbayliyin, vive tiyemmatin-nneɣ, vive lejdud-nneɣ, vive laṣel-nneɣ, vive ddin n Ṛebbi n baba-s n win ara ibeddlen laṣel-is d axabit, d yir lɛebd, vive la Kabylie, vive aqbayli, anda yebɣu yili, a ddin n Ṛebbi, vive la Kabylie, vive iqbayliyen, aṛumi d aṭḥan, aɛrab d aṭḥan, un Allemand d iẓẓan, un Anglais, vive la Kabylie, d tazedgant, d izedganen, d laṣel. Uf! Tanemmirt.